asou plato Espérance TV, andidan émisyon An ti kozé. É sé épi plézi nou ka patajé émisyon-tala épi lézoditè épi lé téléspektatè. Nou ka rimèsyé Bondyé pou la teknik i ka ba nou, a la pèsonn de Daniel, épi tout ékip li otou di li pou montaj émisyon-an, anrèjistrèman. É nou ka di Bondyé mèsi, paskè sé tout an ékip, épi Gracien ki la épi mwen, toufwa nou ka prézanté An ti kozé. Mèsi anpil pou priyè zòt, pou lé konsèy, épi lé zankourajman. Nou de tou kè, épi tout moun, ke sé swa an Matinik, an Frans, an Gwadloup, an Giyàn, Sen-Marten, é nou ka di zòt ke vrèman, sé an istwa lanmou épi zòt. Antouka, é mwen lé fè an gwo koukou, en, andidan An ti kozé jòdi-a pou ba Lajano. Lajano di Frans Nò, é sé an bèl pansé mwen ni ba misyé Counter de Foi, ében, ki byen angajé épi lajénès advantis, é mwen ka di bon kouraj, mèsi anpil pou pasyon-tala i ni pou édé lé jenn épi travay épi yo, épi an ti koukou ba misyé Jean-Jacques Carpin osi, ki an chèf ki toujou an déplasman Frans vè Matinik. Donk, ba tout Lafrans, nou ka voyé an bèl kout tjè jòdi-a. Gracien, byenvini anlè plato-a, kouman ou yé? Mwen byen, mèsi, épi lagras Bondyé. Mwen ka pansé ke ou byen osi, ke Bondyé ka béni'w. Wi, mèsi Bondyé pou sa. Ében, mwen kontan di èt anlè plato-a jòdi-a, é mwen ka pwofité pou mwen fè an koukou. Jako, mwen enspiré pou mwen fè an koukou pou Lafrik frankofòn. Mé sé byen, sé fòmidab. Mwen lé ankourajé, mwen di sa pa fasil koté Lafrik, mé mwen ka wè sé moun-lan ni anpil, anpil lanmou ba Bondyé, yo ka travay ba Bondyé, yo ka entèsédé, yo ka fè lé sakrifis enpòtan. Mwen ka di zòt, bèl salitasyon, plis fòs an Jézi, é ki Bondyé béni tout moun. Mèsi anpil. Mèsi anpil. É mwen lé abòdé an sans-tala pou mwen fè an gwo koukou ba tout la kominoté ayisyèn, en, ki ka viv an Matinik, an Gwadloup, an Giyàn, épi Ayiti osi, épi yo ki pa koté Miami, yo ki pa koté Boston, ében, toupatou, é New Jersey, ében, nou ka di zòt bèl an ti kozé, épi ki Bondyé béni nou tout. Gracien, nou andidan an gran tèm-lan, grandir dans la relation avec Dieu. É sé sa Bondyé ka atann di nou tout, en, pou nou pwogrésé pas à pas dans la sanctification. Antouka, jòdi-a, nou ka abòdé an lòt sijé, mé toujou asou lapriyè. Wi. Lapriyè pratik. Lapriyè pratik. Gracien, priyé avan nou pran tèks de baz-la. Papa Dyé, sé an okazyon béni ou ka ba nou. Nou ka panché kò nou anlè pawòl-la pou nou tiré an nannan, an sibstans andidan'y, pou pèmèt nou grandi, pou fwa nou grandi é dévlopé an bon rèlasyon épi'w. Wi, palé nou dè lapriyè pratik, Senyè. Akòdé nou lè Sentèspri pou nou sa konprann sa ou lé di nou an, pou nou sa dyalogé épi'w dan lapriyè, pou nou pé sa èksprimé tout sa nou bizwen kòm ésansyèl pou lavi nou, é silon pawòl ou, réponn nou souplé, nou ka priyé'w, an non Jézi. Amèn. Amèn. É tèks de baz-la, alò, i ni moun kay twouvé Psòm 62, vèsé 8, mé sé le vèsé 9, en, é rèktifyé sa, sé le vèsé 9. Mwen pa sav si pou dòt vèsyon, sé vèsé 8, mé pou Louis Segond, wi, wi, sé vèsé 9. Psòm 62, vèsé 9. Kisa i ka di, Gracien? En tout temps, peuple, confiez-vous en lui, c'est-à-dire en l'Éternel. Répandez vos cœurs en sa présence. Dieu est notre refuge. Bèl pasaj, bèl pasaj. En tout temps, peuple, konfyé kò'w an Bondyé, épi répandé tjè'w an prézans li, Dyé sé an réfij. Sa enpòtan. Enpòtan. É an Izrayèl, té ni dé vil dè réfij. Wi, wi, wi. Lè ou té ka kouri dèyè an kriminèl, si li té rivé an vil réfij-la, i pwotéjé. Ou pé pa fè ayen. I pwotéjé. Sé kon li rivé dan lanbasad dè Dyé. Bèl pasaj. Alò, Gracien, annou palé jòdi-a di Éli. Éli, sé té an nonm dè priyè, é nou ka palé dè priyè an tan dè kriz. Wi. Té ni an gwo pwoblèm a lépòk d'Éli, éti pèp-la té ka kloché dè dé koté. Dè dé koté. É Éli, désidé di mennen an défi sur le mont Carmel. É la, nou pa ka antré dan lé détay. Nou pa ka antré dan lé détay, mé sé moun-lan pé li 1 Wa 19, vèsé 1 a 18. Wi, wi, wi. Wè. É la, Bondié ka manifesté kò'y puisaman. Wi. Donk, nou pé di ke Éli, i au paroxysme de la réussite spirituelle, wi, i au plus haut niveau, wi, wi, épi, sibitman, kisa ki ka kozé an tel dékourajman pa koté Éli, an nonm de priyè? Wi, Éli, an nonm de priyè. Éli, don non'y ka signifié mon Dieu est Yahvé. Mon Dieu est Dieu. Éli, donk, sé an pwofet. I koumansé ka sèvi Létènel. Mé i ka twouvé ke, kon ou di a, Akab ki wa an Izrayel, mentnan, fè dé fason pou mété an imaj Astarté adan tanp Létènel la, épi pep-la, mentnan, épi madanm li ki Jézabel, i fè ke tout pep-la tounen kò'y vè lé zidol épi abandoné Létènel. Sou konduit madanm li. Alò, kisa ki ka pasé? Donk, i ni an périod de séchrès di 3 lanné. Mé, alò, Éli, Létènel di Éli alé vè Akab, pi palé ba'y. É sa ki ka pasé la, lè Éli rivé douvan Akab, Akab ka di, mé kouman i yé, sé ou ki ka twoublé Izrayel? Éli di, mé non, sé pa mwen ka twoublé Izrayel, sé ou épi mézon papa'w ki pousé pep-la vè lidolatri. É alò, kisa ki ka pasé la? Éli ka pran randévou épi Akab, épi ka di, ében, fè tout pep-la vini sur le mont Carmel, épi lé pwofet, épi donk, ou kay priyé sé dié payen an ou ka sèvi a, é mwen kay priyé Létènel, épi nou kay wè ki dékantasion ki kay fet, kilès ki vré Bondié a. Alò, mwen ka signalé, i ni 400 pwofet de Baal, 450 pwofet d'Astarté, alò sa ka fè prè de 900 é kèlk, yo monté, épi yo anlè le mont Carmel. Nou ka di sé moun-lan li teks-la, 1 Wa chapit 16, 33, 1 Wa chapit 18, épi 1 Wa chapit 19. Sé la tout listwa-la kondansé. Wi. Alò, kestion-an sé, é kisa ki kozé an tel dékourajman apré an si bel viktwa d'Élie sur le mont Carmel et par l'Éternel? Wi. Alò, Éli priyé Létènel anlè le mont Carmel. Difé vini, i brilé olokos-la, Létènel réponn. Lè sa fet, Akab viré pati lakay li. Éli pati osi, é lapli koumansé tonbé a toran. Lè Akab rivé, i di madanm li, si ou sav sa ti bolonm-lan yo ka kriyé Éli a fè nou jòdi-a. I fè sakrifis, i voyé dlo anlè, i mouyé tout bagay. Kanmenm, Bondié-la voyé difé, i agréyé olokos-la, lapli tonbé. Éli fè tjwé tout lé pwofet de Baal. Jézabel gadé épi i di, sé li ki fè sa. Voyé an mésaj ba'y, épi i di, menm bagay-la ou fè lé pwofet-la, dèmen pa kay rivé ke mwen kay fè'w menm bagay-la. Éli ki té an nonm bien kosto, asiré an Létènel, Éli pran pè. Éli pran pè, épi i désidé di mété janm li an kou épi chapé. I kouri, i kouri, i kouri, adan 1 Wa chapit 19, nou ka wè Éli ka rivé an koté, i ka antré adan kavèn, i fatigé, i las, i ja jis mandé lanmò'y. I di, Bondié, mé mwen goumen ba'w. Bondié, tou sa bagay mwen fè ba'w, jòdi jou mwen ka twouvé mwen sel. Wi, sé sa. Alò, nou ka avansé gran pa, paske sé an istwa ki trè entérésan é pasionan. Mé nou ka wè ke kisa ki pé pousé an moun jòdi-a, an krétien, ki o top spiritielman, lavi priyè li ka maché, et cetera. Épi, du soir au lendemain, an tel dékourajman ka tonbé anlè'y. Dékourajman ka tonbé anlè'y. Donk, isi-a, nou ka rimaké ke Éli rivé adan grann déprésion. Wi. I pa ni tan souflé pa rapò a tou sa i té fini fè a, i rivé, i santi'y solitè, i tonbé adan grann déprésion. Pawòl an ti madanm li ki fè'y pè konsa, i tonbé adan déprésion. Lè ou dan la déprésion, ou pa ka disèné egzaktéman lé choz kon ou pou wè'y. Ou ka wè tout bagay-la flou. Ou ka wè kò'w adan vallée de l'ombre de la mort, ou pé pa disèné le bien du mal. É adan déprésion-tala, Éli rivé jiska mandé lanmò'y. Mé, Bondié sé an Dié ki ka véyé. Lè Bondié di'w konsa, i gravé'w adan plat lanmen'y. Bondié sav sa i di a. Bondié ka suiv ou, Bondié épi'w. I pa kay anpéché la difikilté, mé adan difikilté-a, i la épi'w pou pèmèt ou travèsé difikilté. Wi. É sé sa. Alò, mwen rèlvé an pwen, é piskè nou ka pasé a otrè choz, é konsènan Éli, déprésion. É pafwa, i ni anlo krétien, jòdi jou, é ki ka pasé pa dé déprésion. É nou ka wè kè dépi ou déprésif konsa, wi, é i ni dé bagay ou pa lé piès. Ou pa lé bwè dlo, ou pa lé manjé. Sé sa. Ou pa lé manjé. É sé dé pli grav lérè pou komèt. Mé nou ka wè lè Bondié vizité Éli, Éli té anba piébwa-la, é i pa kondané'y, i pa jijé'y, i pòté dlo, i pòté manjé ba'y. É i di, manjé, bwè. É ou bouzwen nouriti pou pran fòs. Wi. É menm manniè-a, lè ou fèb spiritièlman, ou ni pou pran l'eau de vie la, parole de Dieu, é le pain de vie, parole de Dieu, tou sa ka réprézanté le Christ, pou fòtifié'w épi avansé, kèlkèswa déprésion-an é dékourajman. Wi. Alò, kan lapriyè nou sanm pa ni répons, gras, sa ka rivé. Wi, sa ka rivé. Ni moun ja priyé dé zanné, dé zanné, ayen pa ka brennen, dé mwa, dé mwa, ayen pa ka, dé semèn, é et cetera. Alò, ki èksplikasion, mé wi, ki èksplikasion ou pé ba nou apwopo di pasaj-la, Matyé 7, 7, épi 1 Jan 5, vèsé 14, é ni moun ki ka priyé, mé san répons. Annou alé. Wi. Annou pran dé tèks-la. Matyé 7, 7, i ka di'w, demandez et l'on vous donnera, hein, cherchez et vous trouverez, frappez et l'on vous ouvrira. Alò, ki manniè tèks-la ka di sa, é dépi konbien tan mwen ka mandé, m pa ka risivwè? Ében wi, ében, tan Bondié sé pa tan mwen. Tan Bondié sé pa tan mwen. Mwen, lè mwen ka mandé an bagay, mwen lé bagay-la fèt toutswit. Mé sé Bondié ki ka wè. Bondié ki ni les tenants et les aboutissants, é sé li ki ka wè a ki moman i kay ba'w. Paske i pé ba'w li avan, é avan, mentnan, tan nòmalman pou i té ba'w li a, épi ou gaté kò'w, ou gaté lavi'w. Èskè, Gracien, pa ni dé kondision a ranpli pou lègzòsman dé priyè? Èskè nou menm pa ka mandé trè mal, trè mal? É èskè tout sé éléman-tala pa ka antré an kont? Wi, piskè Bib-la di'w, vous demandez, Jak ka di'w sa, et vous ne recevez pas parce que vous demandez mal, dans le but de satisfaire vos passions. Mé Bondié pa la pou satisfè pasion nou, Bondié la pou satisfè bizwen nou. Dakò? Dakò. É i ka di'w, si nous demandons, nous savons que si nous demandons, 1 Jean 5, verset 14, si nous demandons quelque chose, mé i ajouté, selon sa volonté, il nous écoute et il nous exauce. Eh wi, trè bien. Alò, lègzanp-la nou ni. Wi. Lè nou ka ègzaminé lavi lapriyè pou ti pé ègzosé tousa, prèmièman, fòk nou chaché volonté Bondié é non volonté nou. Hein? Wi, absoliman. Dézièmman, fòk nou ègzaminé motif nou. Kisa ki ka motivé nou vréman? Answit, demandez-vous si vous avez un péché chéri, car celui qui cache ses transgressions ne prospère pas, mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. É nou ka konprann kè a an sèten moman, David di konsa, mé Bondié, gadé, si mwen asou an mové chimen, épi kondui mwen asou chimen lavérité. Vwa klèté, vwa limiè. Wi. Alò, answit, kisa nou ni pou nou fè ankò? Demeurer en Dieu et dans sa parole. Jan 15, 7. Wi. Wi. Ensuite, ayez foi lorsque vous priez. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Hébreux 11, 6. Wi, wi, trè bien. Ensuite, examinez l'état de votre cœur. Êtes-vous humble ou orgueilleux? Paske i ka di'w, Dieu fait grâce aux humbles, mais il résiste aux orgueilleux. Selon Jacques 4, 6. É ou ni, lè ou ka mennen lavi lapriyè-tala, di pèsévéré. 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 1 Korentyen 5, 17. 1 Thessaloniciens 5, 17, priez 18. Sans cesse. Voilà. Pardonner aux autres, sa enpòtan. Ah, c'est une clé. Paske Jézi, menm dan lapriyè, dan Notre Père, i di, pardonnez comme votre Père vous pardonne. Si ou pa ka padonné, pa atann ou ke priyè ou ègzosé. Et en fin de compte, Dieu voit la situation dans son ensemble et il sait ce qui est meilleur pour nous. Romains 8, 28, nous savons du reste que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. L'Éternel connaît pwojé i préparé ba nou, selon Jérémie 29, versets 11 à 13. Projets de paix et non de malheur. É èske finalman, Bondié pa ka di nou kon i té di lapot Pol la? Ma grâce te suffit. Paskè mwen va konblé'w, mwen va konblé'w, mwen va ba'w tou sa ki té enpòtan, nésésè pou sali'w. Wi. Ou ka mandé mwen lòt bagay, é mwen ka di'w gras mwen ka sifi. Alò, an réyalité, Gracien, démach nou imèn. É prèmié bagay nou lé, sé satisfè bizwen nou. Pa ègzanp, mwen ni an pwoblèm de santé, Bondié géri pwoblèm-tala. Mé an réyalité, le plus souvent, les expériences de la Bible, lè yo alé oti Bondié, Bondié ka di'w konsa ki i sové'w. I sové'w, wè. I sové'w. An fen di kont, sé pa tèlman gérizon-an ki enpòtan, gérizon fizik la, mé sé gérizon nanm-lan menm, sali étènèl la, sé sa ki enpòtan. Donk, défwa, Bondié pé réponn ou, i sové'w, mé i géri'w pou létènité, mé pétèt moman-an rivé pou alé o rèpo. Wi. Pou alé o rèpo. Alò, nou ni chapo ba pou nou ba Ann ki pèsévéré dan lapriyè. Nou wè an motivasion isi-a, persévérer dans la prière. Ann pèsévéré dan lapriyè. I té bizwen an ich, i pa té ni ich, i mayé, i pa té ni ich. Donk, i priyé Bondié. É chak lanné, i té ka monté à la maison de l'Éternel, pou yo fè dé sakrifis, épi priyé, ka répann malètri douvan Bondié. Bondié ègzosé'y. É i pwomèt ke si i ba'y an gason, gason-tala, i kay konsakré'y an sèvis li pandan tout lavi'y. É sé sa ki pasé. É la, nou ni an ègzanp enpòtan pou nou pèsévéré dan lapriyè. Trè bien. Nou ka wè ke la persévérance dans la prière, sa ankré pou di kòmkwa fòk ou ka dépann totalman di Bondié é pa janmen dékourajé. I ni dé madanm ki ja priyé pou konvèsion mari yo, plis de 40 an apré, Bondié réponn a lapriyè. Persévérance dans la prière. Persévérance dans la prière. Pa two présé gadé réalizasion, mé dèmand-lan ou fè a, rété an armoni épi dèmand-lan sou pawòl Bondié. Mé sa kanmenm imen ke ou lé an répons, ou ka soupiré apré an gérizon. Alò, ki ansèyman Jézi ba nou asou lapriyè, Gracien? A ben wi, wi. Alò, Jézi, donk, nou ka wè ke adan Lik, adan Mak, lé disip obsèvé Jézi ka priyé. É Jézi pa priyé kon yo ni labitid priyé. É i di, mé Senyè, mé ansèyé nou a priyé. Wi, Lik 11:1. Wi, Lik 11:1. É alò, donk, Jézi, an pédagòg èkstraòdinè. É adan lapriyè, le Notre Père, adan Matyé 6, Jézi palé de lapriyè épi yo. Épi i di yo, lè zòt kay priyé, mi konsa pou zòt priyé. Alò, nou rété la toujou. É gras a lapriyè-tala, nou ka pran'y kon an modèl, piske sé Jézi ki ba nou. Épi nou ka aprann li pa tjè, épi machinalman, nou ka prézanté sa, épi nou ka di, nou priyé, sé bon. A non, a non, piès koté, non, piès koté. Jézi ba an modèl. Mé sé an bon lapriyè. Wi, sé an bon lapriyè. Wè, sé an modèl. Wi, sé an modèl. Sétadi an kanva, manniè pou priyé. Mé nou ja di isi-a ke priyé Bondié, sé ouvè tjè'w. Wi, wè. É ba Bondié kon ou ka fè'y ba pli entim ami'w. Wi, priyé sé ouvè tjè'w ba Bondié. Mé man toujou di, é Bib-la di'w, fòk ou priyé épi lentèlijans ou é pa Lèspri. Dakò, dakò. Dé bagay-tala. Alò, annou ègzaminé le Notre Père. Notre Père qui es aux cieux. Alors, reconnaître votre relation personnelle avec le Père de tous. Mé wi, ou pé pa kriyé Notre Père, épi ou pa ka aji kon an fis fidèl, éman, é soumi. É dakò, que ton nom soit sanctifié. Sé kisa, Gracien? Reconnaître que Bondié sé an èt ki sen. Que Dieu nous amène à lui avec révérence et puis respect. Wi, Bondié pa kanmarad nou. Voilà. Bondié pa kanmarad nou. Que ton règne vienne. Ah, Bondié, mwen kwè ni moun pa ka menm résité pati-tala. Tèlman yo bien anlè latè, yo ni tou sa ki fò yo anlè latè, yo pa bizwen rèn Bondié. Mais aspirer au retour de Dieu et en la présence du Saint-Esprit jusqu'à ce qu'il vienne. Ah wi, wi, sa enpòtan. Et que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. S'abandonner et prier pour que la volonté de Dieu soit faite dans nos vies, en ayant confiance qu'il sait mieux, plutôt que de simplement prier pour ce que nous voulons. Eh wi, épi nou ni le besoin isi-a. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien ou de tous les jours. Ce dont demandé, ce dont nous avons besoin pour vivre, tant physiquement, nourriture, eau, que spirituellement, Jésus, sa parole vivante. Ében, sé sa mwen té ka di toutalè-a. Épi, èske sa enpòtan, pati-tala, pardonne-nous nos offenses comme nous aussi pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ah, mais nous devons donc nous repentir, chercher le pardon et se rappeler de pardonner librement à ceux qui nous ont blessés, tout comme Dieu nous pardonne. Alò, Gracien, annou pa pran sa épi léjèrté, pati-tala. Paske lé pli gwo konfli ka fèt dans les familles, dans les églises, dans les associations, et cetera. Mé pafwa, lògèy ka pran le dessus, piske sé pa nou ki an tò, nou ka rété anlè pozision nou, nou ka kanpé, kon di Ayisyen-an, anlè pozision nou, épi si lòt-la pa ka fè démach, é menm lè pafwa i fè, nou ka rèpousé. Mé nou wè ke isi-a la, pwen-tala ka anilé tout lapriyè-a, si ou pa ka viv sa isi-a. Padonné. Donk, ou ni an répanti pou fè, ou ni padon-an pou chaché, é ou ni pou padonné libreman yo ki blésé nou. Ou ka padonné yo ki blésé nou. Donk, tout comme Dieu nous pardonne. Jézi ouvè tèks-tala, i ouvè pansé-tala pli gran, é i di'w, kouté mwen, lè ou ka vini a légliz, ou ankò lakay ou, épi ou ka prézanté mentnan ofrann ou, lapriyè, ou ka prézanté kò'w an chan, kèlkeswa bagay-la. É si ou ka souvni ou ke ni an moun ki ni an bagay kont ou, kité sa ou kay fè a la, alé réglé kont-lan de telle sorte ke ou an tjèkoko, an armoni épi moun-lan, épi vini answit. Bèl pasaj, bèl pasaj. Ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, Gracien. Demander la protection et l'abri face au mal du monde. Toujou mandé pwoteksion é abri, piske Dié, sé pou nou an réfij, an apui, an sékou. Épi, i ka fini lapriyè-a, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Amen. Reconnaître que tout ce que nous sommes, tout ce que nous faisons, tout ce que nous avons appartient à Dieu. Lui seul mérite notre gloire et notre louange. Wi. Pa kité pèsonn anpéché nou ni an tèl rélasion épi Bondié. Pa kité piès sitiasion privé nou di bénédiksion-tala. Tou sa nou ni ki ka déranjé nou, annou mandé Bondié fòs pou aranjé sa, épi mari nou, épi madanm nou, épi lézanfan, épi lé vwazen, épi an pastè, épi an ansien, épi an manm d'égliz. É sa enpòtan pou nou mennen an vi lapriyè, paske nou ka atann Jézi ki ka viré. Èske, Gracien, an lapriyè é pou ni pliziè faz? Si wi, qui sont les phases? Absoliman, wi, lé faz, ni la louanj, la konfésion, lé rèkèt, épi dé zaksion de gras. Sa enpòtan. Louanj. Donk, sa vé di ke lè ou ka koumansé an lapriyè, ou ka koumansé pa louwé Bondié. Ou ka koumansé louwé Bondié pou sa i yé, pou grandè, pou sa i fè. Wi, sé sa. Pou sa i fè. É lè ou mété tou sa douvan kò'w, Bondié gran, pwisan é imans sa la, ou ka enkliné kò'w. Ou ka konfésé. Ou ka imilié kò'w, ou ka konfésé. Wi, wi. Ou ka imilié kò'w, ou ka konfésé. Apré, ou ka fè rèkèt ou, la, lè ou fini fè sa la, ou ka fè rèkèt ou, Bondié, souplé, mwen ka mandé'w tèl bagay. Épi poutji ou ka fini pa action de grâce? Action de grâce. Sé ke mentnan, pa antisipasion a sa ke Bondié kay réponn a lapriyè'w, ou ka di mèsi. Ou ja ka remèsié. Ou ka louwé non'w paske ou sé an bon papa. Mèsi paske mwen sav ou kay fè sa ba mwen. Wi, wi, wi. É nou wè tout sé pwen-tala, é nou ka ritrouvé sa adan différentes parties de la prière de Daniel. Le psaume 100. Wi. La louange est une adoration exprimée à Dieu pour sa nature. La, sé le psaume 100 ki ka di nou, poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Donk, i ka palé de la rédemption, i ka palé de la consolation. An dé, nou di ke apré louanj, mentnan, confession et pardon. Pardon. Lorsque nous sommes en communion avec Dieu et que nous demeurons en lui, nous ne pouvons qu'abandonner tout ce qui risque de nous retenir ou de nous éloigner de sa présence. Wi, wi, la requête, nou palé di la requête, rapidman, ti mo. Quel défi rencontrez-vous aujourd'hui ? Peut-être avec votre famille, vos amis, la santé, les finances, le travail et autres. Ce sont des requêtes, Bondyé, Bib-la di'w, é Bondyé pourvwa a tout bizwen selon sa mizérikòd an Jézikri. L'action de grâce. L'action de grâce. Philippiens 4:6 ka di, pensez aux bénédictions qui jalonnent votre vie. Lé bénédiksion ki ka jalonné lavi'w, ou ka rann Bondyé gras. Épi ou ka di senpleman, mèsi Bondyé, mèsi pou fidélité'w, mèsi pou sa ou fè ba mwen. Donk, ou pa ka montré kò'w engra, mé ou ka montré kò'w éman. Nou ka mandé sé oditè épi lé téléspektatè di pran Daniel 9, 4 a 19, fè lèkti-tala. Wi. É pou wè kè entégré, Daniel entégré tout sé pwen-tala dan lapriyè. Sé diféran pwen-tala. Gracien, poutji fòk nou priyé, si Bondyé ja sav tou sa nou ni bizwen? Mé sé jistèman, sé paskè i ja sav tou sa nou bizwen, kè nou sé an èt ki fini, é i enfini, sé la rézon pou lakèl i ka atann an dyalòg épi nou, an konvèsasyon épi nou. Paskè pwen étid nou, sé grandi adan rélasyon nou épi Bondyé. É pou ni an rélasyon épi an moun, fòk ou ka palé épi'y. Ében wi, wi, wi. Alò, isi-a la, i ka di, pourquoi devons-nous prier alors Dieu est omniscient? Annou alé. Wi. Alò, Ellen White ka di nou, pwofèt enspiré, non pas que la prière soit nécessaire pour instruire Dieu en ce qui nous concerne, mais elle nous met à même de la recevoir. La prière ne fait pas descendre Dieu à nous, mais elle nous fait monter vers Dieu. Alors, pourquoi prier quand tout va bien ? En effet, annou pa alé vit. En effet, Dieu connaît nos désirs et nos besoins, et il lit toutes les intentions de nos cœurs. Nou pa oubliyé sa. Wi, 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 absoliman. Pourtant, la prière nous est profondément bénéfique. Elle nous invite à nous arrêter au milieu de l'agitation de la vie, à faire une pause, à reconnaître que Dieu est souverain et à nous placer à ses pieds. À ses pieds. Dans ces voies, des voies peuvent aussi s'ouvrir pour que Dieu agisse lorsque nous l'invitons à le faire. Le Saint-Esprit intercède pour nous. Oui, très bien. Alors, pourquoi prier quand tout va bien ? Alò, annou gadé, é sa sé pwen-tala ka di nou. La suffisance. Eh oui. Personnelle et l'orgueil, voir la leçon 3 nou ja fè, nou palé anlè lògèy, peuvent constituer l'un des plus grands obstacles à la vie de prière. Wi. Lè ou enbi di ou menm, ou plen, ében, sé moun-lan ki ka di, wè, ben, Bondyé, mwen, mi sé dé pòch mwen, sé la mwen ki adan tou sa. Quel est le rôle de la foi dans la prière, Gracien ? Ébré 11:6 ka di'w, sans la foi, impossible. San an kwayans, mentnan, san croire en Dieu, une croyance vivante et active, c'est impossible. Ou pé pa risivwè, ou pé pa dyalogé épi Bondyé. Très bien. Avec qui dois-je prier ? Alò, laklé, sé priyé dabò ou. Wi. Sé rélasion'w épi Bondyé ki ka konté dabò. Answit, ou ka entégré fanmi'w. Dakò ? Answit, ou ka entégré pwòch ou, fanmi'w, épi answit, la collectivité, légliz, la communauté des saints. Très bien. Alò, Gracien, èskè priyé sé sèlman mandé ? Ah, mé non. Non, nou wè. Paskè ni pwen-tala. Comment dois-je écouter ? La prière est bien plus qu'une simple conversation avec Dieu. Elle implique aussi de lui permettre de nous émonder, de nous tailler, de nous corriger, de nous rectifier et de parler dans nos vies. La façon la plus claire et la plus sûre d'y parvenir consiste à lire la Bible et à unir la prière à l'étude de la parole dans des moments de dévotion. Il ne s'agit pas de vider notre esprit ni d'écouter nos propres pensées, mais plutôt de sonder les Écritures qui révèlent notre volonté. Très bien, très bien. É sé anlè sa nou ka fini pou nou di tout moun, menm si Bondyé sav sa nou bizwen, sa enpòtan. Menm si tout bagay ka alé byen, sa enpòtan pou nou mennen an vi lapriyè. Toujou priyé. Poukwa ? Paskè sa ka pèmèt nou di dépann totalman di Bondyé é di gadé an konèksyon maten, midi, oswè. Donk, si nou ka fè sa, épi lavi nou réglé anlè pawòl Bondyé, kon Gracien èspliké, i mété le doigt dessus. É la, si ou ka obsèvé pawòl Bondyé, non pa pou èt sové, mé piskè Bondyé ja sové, ében, sé la ou ka mennen an vi dédyé à la gloire de Dieu é lapriyè, kè ni ègzòsman, kè kèlkèswa mannyè-a, Bondyé kay réponn. Mé annou préparé tjè nou di risivwè répons Bondyé, paskè i pé di wi, i pé di non, i pé di atann, i pé di konsa, ma grâce te suffit. Annou priyé. Papa Dyé, mèsi pou lokazyon ou ka ba nou di viré wè ki mannyè nou ka réglé rélasyon nou épi'w andidan lavi lapriyè. Sa pa fasil, nou ka viv andidan mond ki présé, ki vit, ki rapid, ki fast food. Mé sa nou lé, nou lé asiz épi pran tan nou pou nou kominyé épi Bondyé nou, épi mété lé pwen an plas. Lè nou ka priyé, pou nou ni rikonésans, pou nou mennen répantans, konfésyon, pou nou mennen osi rèkèt nou, épi apré, aksyon dè gras pou di Bondyé mèsi. Mèsi, an non Jézi. Amèn. Amèn. Amèn.